78 aphong Bharat detpi kejokvan ketalon. Hamren rongsopi Rongbong Ronghang pathu aklam along alir alon pen ingdeng 78 Independence Day arni talondun. Bokajan along ingdeng 78 Independence Day ketalondun mesen pensi pachunponlo. Karbi Anglong Live Prime Time abirta along pen neli Sami Beauty Beypi, pini abirta angton pen arjupon-ik tha. Pini Paipai niphai 15 arni ningkan 2024 aningkan Diphu Government Boys Higher Secondary School pathu aklam along ingdeng 78 apharman Bharat detpi kejokvan arni talonpon. Aningkanvang ason thakthak pining lethot ta Paipai chiklo niphai 15 arni Government Boys Higher Secondary School pathu aklam along Bharat adet British kechari ajakong pen chepajoksi 1947 pen non an phong 78 an kejokvan mate Independence Day arni talonponlo. Bangso along Karbi Anglong a Deputy Commissioner Srimati Nirola Phangchopi, MP Amarsing Tisso, Team Karbi Anglong lapen Karbi Anglong Autonomous Council a CEM Dr. Tuliram Ronghang atum pen chepatirpiponsi alir alon chipiponlo. Laso along Diphu rongsopi arlo kedo a-school pen charli osomar atum tame march past pen danglok penang an kelang meme ason chepaklangdunlo. Halapu Karbi Anglong Autonomous Council a CEM Dr. Tuliram Ronghang pen tame Bharat adet kejokvanji aphan Mahatma Gandhi ke ingsamjin pensi British atum along methang adet kejokvan aphan chehangdunsi 1947 aningkan an ke detpi kejokvan palongpon pusi thanpon. News report, Karbi Anglong Live. Hamren rongsopi along Viksit Bharat mate Develop India thepi kehum pensi ingdeng 78 Independence Day talondun. Independence Day 2024 ingdeng 78 kepleng West Karbi Anglong District ahempi Hamren rongsopi Rongbong Ronghang pathu aklam alongsi aningkanvang ketalon asonthotsi pining lethot ta alir alon kipi pen talondun. India adet kechari asorkar pen pining 2024 ingdeng 78 Independence Day ketalon athepi Viksit Bharat mate Develop India pu humponsi 2047 aningkan sorkar kechari atum pen India adet kachingthur asai mo keklem kachechak alamchak chipiponlo. India adet kejokvanji aphan kachesong pherere pin ron apinpo atum aphan aman kipi kachehok pensi det alama kepangjar angsong pangtuiponlo. Ningkan 200 sose British mate areng kelok atumsi India adet nangpangrisi 1947 mate 1947 aningkan areng kelok arideng pen kejok longlo. Laso kachikimudun along pherere pin ron apinpo atum ron chedandunsi kejokvan chepalongponlo. India adet kejok kelong angthek det angkangpi along ta ning karong kachehok pensi ason ason kepathu kelun kekan rat angno chepaklangdun. Adap pen Hamren rongsopi angkang along school ahem, college, office lapen Karbi pen kechenglok akhei tin atum sitame Har Ghar Tiranga ajaimek kedengdun pen det alama pangjar pen lapen ketardun thekponlong. Hamren rongsopi Rongbong Ronghang pathu aklam along adap porphai 8 pen school osomar atum pen kechenglok ongdung armu, sarpi sarpo, aklimangphar atum chetudunsi West Karbi Anglong District Commissioner DC Krishna Barua arideng pen det alama kepangjar lapen lamthe kejai arjudun rinti. Pini ingdeng 78 Independence Day ketalon along march past kachepate along kechengsi anong-e Don Bosco High School adunthu Residential English High School lapen kethom anong-e Jirsong English High School atum pen chodengdun rinti. Pini Independence Day ketalon ajaimek along Karbi Recho Longsing Ronghang, West Karbi Anglong DC Krishna Barua, ACS, West Karbi Anglong SP Indranil Barua, APS, MLA Rupsing Teron, Karbi Anglong Autonomous Council Socheng MAC Hetsing Rongphar atum chetongdunsi ardi pidun. 78. Indian laso Independence Girls, the anthem team. State Administrative pensi dak ke kaibangsong pidolo. Hamren Girls Higher Secondary School, call to the Hamren Girls National Anthem team, please come forward. Nithom niphi aphrang pen abangke mane dorong laso la Indian National Flag laso adon adon ketar pen danglo, procession kedam pen danglo. Okay, last we have the last event, that is the blind goal. Please, everyone, open for all can participate in this event. Blind goal. We requested all the members present for the last. Hamren pen Daniel Enghi, Karbi Anglong Live. Pini India detpi adang along ingdeng 78 India Independence Day ketalon pon along pachetondunsi Bokajan along ta mesen me-et pensi talondun pen pachun ponlo. Jaimek ateng pen Bokajan BSA CCI pathu aklam along adap porphai 9 apor Bokajan SDPO Civil Sangpi Debahuti Bora adim pale ponsi karlitang atum aphan chikimo ponlo. Adunthu detpi alama ingthur pondet pen March past kedamji atum angbong chepachini apor enlo. Assam ahavar along keklem kedam lapen kachingthur amo lapen kematha pon ason alam rat angno lamthe jai ponlo. Laso pen aphi CRPF, ASRF, college students lapen higher secondary school students atum pen March past kedam paklang ponlo. Adunthu Assamese, Karbi, Garo heihui atum pen methang methang pindeng sumpot pen kekan paklang pon. March past kedam kelang menei kechengsi angdeng lake Bokajan College, hini angdeng Vidyasagar High School Girls, kethom angdeng Pranab Jubilee College lapen best discipline lake Bokajan Kendriya Vidyalaya School atumsi nong-e chepalong ponlo. Bokajan pen Anand Terang, Karbi Anglong Live. Amrit Briksha Andolan 2024 abaha kadokave lakh 7 athengpi aklim keron pen ke-e asai dengponlonglo. Emethang adet aphan aphrangsi matha pen klempi nangji. Aphisi emethang ale aphan choklem chodam nangji. Deputy Conservator of Forest Rajiv Ingti pen kepangdang. India adet angkangpi ingdeng 78 Independence Day ketalon along pini Hamren DFO asai hem along ta adap porphai 7 apor Deputy Conservator of Forest thihek pen DCF Rajiv Ingti arideng pen det alama pangjardunsi det longri kacheraikomji aphan jasemet ingnam raikom saikhi atum aphrangsi edet elongri aphan mathasi kam klem chepeduk nangji, adunthusi emethang ale aphan klem nangji pu lamthe jailo. Ingnam raikom saikhi atum pen trees outside forest mate ingnam ajo kedo thengpi pen apar methang methang ahem tovar akrongtin chojor cholangme ador keso ongdung prekjam athengpi aklim ron pen eponlonglo. Labangso thengpi arong ke-eponji aphan self help group mate SHG klembangphi atum, ASHA workers lapen supervisors, police, educational institute, Anganwadi workers pen kechenglok adontin lapen anuttin aphanta thengpi aklim ke-epetji aphan ingnam raikom saikhi atum pen akerap pidunsi non an lakh 7 athengpi aklim ronponlonglo. Kelongdun athengpi aklim ke-etang do-an mobile apps along photo upload dun-etji aphanta choningripon. Forest Department along chokomar klembangphu bangphi atum aphan ingnam athengpi keraikomji aphan bor-i nangji. Uniform kerontang do-an aman pi pensi chingthang pen kam klem nangji. Ilitum emethang akam ahokpet pen keklem henlo det aphan aman kipi. Amrit Briksha Andolan 2024 along kam keklem kachepaduk krup pen lakh 7,50,000 athengpi arong ke-e asai kapechun asonthotsi det abaha aphrangsi klem nangji. Laso aphisi emethang abaha klem nangji pusi Independence Day ketalon ajaimek along Deputy Conservator of Forest Rajiv Ingti ahin pen klem rapet forest staff do-an aphan than paklarsi mesen pen talondun. আজি আমাৰ 78th independence ডেত চবকে মই ইয়াত অহাৰ কাৰণে I am very thankful. আপোনালোকে জানে, এবাৰ আমি 78th independence day পাতি আছোঁ। আমাৰ প্ৰত্যেক বছৰৰ নিচিনা আমি অফিচত যিটো ফ্লেগ হইষ্ট কৰিছে, এইটো আমাৰ এটা আনন্দৰ এটা পৰ্ব হয়। আমি সবেই মনত ৰাখিব লাগে যে যিটো ইণ্ডিপেণ্ডেন্স আমি পাইছোঁ, যিটো বহুত মানুহৰ মানে স্বতন্ত্ৰতা সেনানীবিলাকৰ সংগ্ৰাম যিটো কৰিছে, সিহঁতৰ যিটো, কি ক'ব এইটো, কাৰণে যিটো কষ্ট কৰিছে, এই কষ্ট কৰাৰ পাছতহে আমি ইণ্ডিপেণ্ডেঞ্চটো পাইছোঁ। সেইকাৰণে এই ইণ্ডিপেণ্ডেঞ্চটো আমি সদায় মূল্যটো ৰাখিব লাগে। চবেই নিজৰ নিজৰ দায়িত্বটো পালন কৰিব লাগে। দায়িত্ব পালন কৰাটো এনেকুৱা হ'ল, ছাপ'জ আমি কোনোবা এজন, আমিতো গভৰ্ণমেণ্ট এমপ্লয়ী, আমি সদায় নিজৰ ডিউটিটো কৰি যাব লাগে। এই ডিউটি কৰাটোহে হ'ল আমাৰ ৰাষ্ট্ৰৰ প্ৰতি এটা ডিউটি, ৰাষ্ট্ৰৰ প্ৰতি এটা ডিউটিটো পালন কৰা। কোনোবা এজন যদি খেতিয়ক আছে, সি সদায় যদি ভালদৰে খেতি কৰি থাকে, ইও এটা ৰাষ্ট্ৰৰ প্ৰতি এটা নিজৰ দায়িত্ব পালন কৰাৰ নিচিনা হ'ল। কোনোবা যদি এজন মাষ্টৰ আছে, মাষ্টৰ যদিও ভালকে যদি ল'ৰা ছোৱালীক পঢ়ায়, সেইটো এটা মানে ৰাষ্ট্ৰৰ প্ৰতি এটা দায়িত্ব পালন কৰাৰ নিচিনা হৈছে। তো আমাৰতো জানো চবতকে ডাঙৰ দায়িত্ব এটা আছে, পৰিৱেশ আৰু আমাৰ ফৰেষ্টৰ প্ৰটেকশ্যন কৰা। সেইকাৰণে আমাৰ দায়িত্বটো চবতকে বেছি। সেইকাৰণে আমি সদায় চাব লাগে আমাৰ দায়িত্বটো, যাতে যেন আমি ভালদৰে পালন কৰি যাওঁ। Hamren pen Daniel Enghi, Karbi Anglong Live. Village Development Committee atum pen chepatirpi ponsi, Langrik Ronghang rong isi chingrumpet pen rong along kosonsi kepangthir nangjima mate rong along bang ko-an abangphu abangphi atumsi HSLC, HSSLC, BA lapen MA asatlang ke-un doma pu kachepachiniji aphan chingki chingvai amei kedengpon pado. Bangso amei along rong asar Harsing Ronghang pen mei chepahemphu ponsi rong isi chingrumpet pen chingki chingvai amei padoponlo. Laso ahut ahemtun tin atum pen sitame kechepachini ajaimek enpon. Lapen ahem ahum tin along bang ko-an abangphu abangphi atum doma puta chethan padoponlo. Langrik Ronghang arong along kedo ahemtun tin atum sitame amonit aphai kepachiniji aphan form along amen chethapsi Village Development Committee atum aphai enponlo. Lapen halapu rong asar Harsing Ronghang lapen SGB Budho Ronghang atum pen kaningjepon ke Langrik Ronghang arong along don 106 an dolo. Lapen Taralangso arong along ke kebanne arong lo. Non Langrik Ronghang arong along HSLC, HSSLC, BA lapen MA kepass atum aphan karchopon. Lake bang 70 an abangphu bangphi atum aphan karchopon pado. Lapen moning aningkan sitame lapuson asai kedeng padoponji puta ningjepon. Taralangso Langrik Ronghang arong itum rong isi kechingrum nangkok alamthe lapu henlo je, nelitum dak adhorom do, dak Christian do, Honghari do, lasi nelitum pachetonsi la Hindu Christian pacheton nangkok alamthe abang lahenlo je, Christian atum tame Christmas ahutsi alangtum chopo junpo, nelitum Honghari atum tame laso Rongker ahutsi chopo junpo sita nelitum angbong pupu mathalo je Hindu Christian dorapet nangji pulote arnisi chingrum nangji nelitum rong isi kechepachini. Athe dak nelitum arong non don 100 par alo, Langrik Ronghang arong loksi. Lasi nelitum dak ke ha 1955 aningkan pen pining an ningkan 70 adung arai nangle alo. Lasi nelitum halabangso kevang ahut ke nelitum apo, nelitum akesar atum ove ahut halaso ke don 600 vet dak Taralangso. Pen dak Taralangso ke kedo cheng atum lo, dak lo kedo barim nai atum lo, atum lo. Pen ladak Taralangso alongle tame nelitum akesar atumsi kepeklo. Lasi pini nelitum chingrumpet pen Honghari, Christian lapen adhek atum ke mondir kardom atum do, lapen nelitum chingrumpet pen anesan chora pur nangpu labangso program si chithik, lapen dak matric pass, higher secondary pass atum aphan ta nong-e pajirponlo. Nelitum pining pen kechenglo, moning pen ta ako dothuji, lason thakthaksi. Lasi nelitum dhorom jati chepupe pin pen rong isi chorapet junrapet lapen facilitation a program ta, awareness program ta do, lasi pipon, nelitum pajirpon, lasi non kevang elang ta nelitum la-an sosisi rong chingrum pen rong chepangthir kosonsi chepangthirji ma pu asai dengponsi nelitum dak rong cheparepon. News report, Karbi Anglong Live. Pini abirta ke lapu-ansi kangtonpon-iklo, kardom.